Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Аԥсны ахәҳахәҭра агылхратә палата аԥхьарала ҳтәыла иаҭааит Афедеративтә Республика Германиа иҟоу Аԥсуа палата ахаҭарнакра аиҳабы Вольфган Мацке зхадараҿы дыҟоу аделегациа. Иахьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба Германиатәи асасцәа идикылеит. Аиԥылараҿы Аԥсны ахәҳахәҭра агылхратә палата аиҳабы Тамила Мирсхәлааԥҳа Аҳәынҭқарра Ахада изеиҭалҳәеит Германиа иҟоу Аԥсны ахәҳахәҭра агылхратә палата ахаҭарнакра аусуратәы. Германиа иҟоу Аԥсны ахәҳахәҭра агылхратә палата ахаҭарнак Вольфган Мацке иҭабуп ҳәа ахиҳәааит Аҳәынҭқарра Ахада изыҟаиҵаз адкылара, агәаларшәаратә ҳамҭагьы ииҭеит. Мы очень рады, что мы в Абхазии, что нас интересует наша работа в Берлине. И у нас вот здесь медведь, это знак Берлина. И это не только медведь, это специально делаем, вот наши флаги и специально для вас. Германиатәи аделегациа алахәыла аинвестор Микаел Голдшмидт иҳәеит Аԥсны иҟазаара агәахәара шинаҭаз, дырзааҭгылеит ипланқәа. Огромное спасибо за приглашение, а также за вашу гостеприимность. Хотела бы сказать, что собирается быть инвестором, вкладывать в развитие Абхазии, и, возможно, это поможет Абхазии в какой-то степени. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба инаҵшьны иазгәеиҭеит ҳреспубликаҿы акырӡа шаҵанакуа информациа иаша жәларбжьаратәи аилазаара азнагара. Нам важно, чтобы о нас знали объективную информацию. Мы прошли сложный путь войны, послевоенного периода. Мы практически выживали. Сегодня другая ситуация. Для нас важно то, что выстраиваются отношения на уровне, предположим, тех же экономических вопросов, связанных с тем, чтобы Абхазия становилась бы государством, понимаемым для всех окружающих нас государств. И мы выражаем вам благодарность, всем тем, кто содействует этому процессу. Убас иахьа Аԥсны ахәҳахәҭра агылхратә палатаҿы имҩаԥысит аиԥылара. Уи иалахәын аделегациа аилазаараҿы иҟоу аусҭкылаҩцәа, Германиа аилахәыра дуқәа рнапхгаҩцәа, иара убас еицырдыруа ажурналист Томас Нельц. Асасцәа Аԥсны раҭаара хықәкыс иамоуп ҳтәыла аекономика амчхара аҭҵаара. Асасцәа лыдылкылеит апалата аиҳабы Тамила Мирсхәлаа. Германиатәи аусҭкылаҩцәа зҿлымҳауп еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аҭыԥантә иқәу аусрыцура. Ҷыдала абарҭ азҵаатәқәа ирызкын ахәҳахәҭра агылхратә палатаҿы имҩаԥысыз аиԥыларагьы. Иара убас иалацәажәон Германиа иҟоу Аԥсны ахәҳахәҭра агылхратә палата ахаҭарнакра ԥхьаҟатәи аусура. Иахьа иара убас Аԥсны Ахада аилацәажәара мҩаԥигеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа рассоциациа алархәны. Атәыла ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩ Наала Ельӡыԥҳа излалызҳауа ала, ассоциациа алахәылацәа раионцыԥхьаӡа хәыда-ԥсада ахәшәқәа аинвалидцәа рыҭара аиҿкаара азҵаара шьҭырхит. Иахьазы Аԥсны Жәлар реибашьра аинвалидцәа ахәшәқәа ахьырзыршо аҭыԥқәа хԥа аус руеит. Атәыла ахада инапынҵала хара имгакәа изыхәҭоу аусҳәарҭақәа ари азҵаара рыӡбоит. Аилацәажәара иалахәыз азҵаара шьҭырхит иара убас Аԥсны Жәлар реибашьра аинвалидцәа ркатегориахь иаҵанакуа ауаа рхыԥхьаӡара есааира иахьацло инамаданы. Аҟәеи Аҟәа араиони аибашьра аинвалидцәа рассоциациа ахантәаҩы Ҭемыр Занҭариа иазгәеиҭеит, аиҿкаара еиҳарак агәы ишыҵхо аинвалидцәа рсоциалтә знеишьа азҵаара. Иара агәазыҳәара ааирԥшит аибашьра аинвалидцәеи аветеранцәеи русқәа рзы акомиссиа аусура арӷәӷәарц, аҳәынҭқарра аҟынтәи аинвалидцәа реиҿкаара апроектқәа афинанстә цхыраара роуларц. Аиԥылара аихшьаалақәа рыла аҳәынҭқарра ахада аӡбамҭа идикылеит есымза Аԥсны Жәлар реибашьра аинвалидцәа рассоциациа алархәны аилацәажәарақәа рымҩаԥгаразы. Иахьа имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара абиуџьеттәи афинансқәеи ашәахтәқәеи акредиттә еиҿкаарақәеи рзы ахеилак инарҭбааз аилатәара. Излацәажәоз азҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан афинансқәа ԥасатәи, иара убас уажәтәи рминистрцәа 2017 шықәсатәи абиуџьет анагӡашьазы имҩаԥыргаз абрифинг. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аилатәара аартуа ахеилак аиҳабы Натали Смырԥҳа иазгәалҭеит, абиуџьет анагӡашьазы азакәан аиҳабыреи ҳареи еиԥшымкәа ҳаԥхьоит ҳәа. По цифрам мы вообще не расходимся нигде. Но большинство депутатов видение одно, вот, а у исполнительной власти видение другое. В частности, вот на вопрос о недостоверности информации, предоставляемой контрольной палатой. Хочу сказать, что мы с Ирмой Фёдоровной обсуждали вопрос, в частности, нормативного распределения налогов, то есть доходов. Речь шла в основном о госпошлине. И я в этом вопросе Ирму Фёдоровну поддержала, потому что я считаю, что, честно говоря, это не была информация, недостоверная информация, представленная контрольной палатой. Это было просто, где контрольная палата, так сказать, нам обратила наше внимание на некие противоречия в законе, да, между, там вопрос касался в основном госпошлины. Да. Натали Смырԥҳа убасгьы илҳәеит адепутатцәа абиуџьет анагӡара аан иҟан ҳәа ирыԥхьаӡоз аилагарақәа рышьақәыргыларазы апрокуратура хада ашҟа ирышьҭыз ашәҟәы џьоукы ашьауӷара ақәыршәара хықәкыс ишамам, ишырҭаху азакәан еилагазу еилагамзу аилкаара. Иазгәалҭеит афинансқәа рминистрра авба шарымҭо 2017 шықәсазтәи абиуџьет ахьынагӡамыз азы. Нас упрекнули в несоблюдении статьи 122 закона о бюджете и бюджетном процессе. Я хочу сказать, что это было решение парламента о передаче дел в прокуратуру. Согласно данной статье должно было соблюдено, то есть вот в случае отклонения представителем органа власти закона решения об исполнении бюджета он возвращается для устранения фактов недостоверного или неполного отражения данных, повторного представления в срок, не превышающий один месяц. Но у нас, я же, когда было заседание сессии, вы слышали, я говорила, у нас в нашем государстве, в нашей новейшей истории было два таких прецедента непринятия бюджета. У нас претензий к Министерству финансов нет, но здесь речь идет в целом о системной ошибке, понимаете, о системном сбое. Агәаҭаратә палата аиҳабы Роберт Аршба иҳәеит абиуџьет ԥареи Урыстәылантәи иҳауа афинанстә цхыраара ахархәашьеи рзы рылкаақәа еснагь изыхәҭоу аминистррақәа рышҟа ишынарышьҭуаз анырра ҟарҵарц азы. Наша задача в соответствии с законом сделать заключение контрольной палаты, пройтись по параметрам, дать сведения, какие параметры выполнены, какие не выполнены. Мы эту задачу выполнили. В процессе самого проведения данного мероприятия выясняются некоторые моменты, которые нашли свое отражение, на что мы обратили внимание. Кстати, по некоторым из которых мы уже неоднократно в своих заключениях писали про них, но почему-то нету никакого реагирования. Адепутат Рауль Лолуа иԥхьаӡоит абиуџьет анагӡашьа агәаҭара апрокуратура хада иахьадырҵаз иашоуп ҳәа. Натали Смырԥҳа даҽазныкгьы илҳәеит, 2017 шықәсазтәи абиуџьет анагӡашьа адкыларазы адепутатцәеи аиҳабыреи злахәу акомиссиа аԥҵаразы ажәалагала шыҟалҵо асессиаҟны. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҳәынҭқарратә биуџьет анагӡашьа темас иамоуп уаха ишиашоу ицо аефир. Уи аҽалархәразы ааԥхьара рымоуп азакәанԥҵаратәи анагӡаратәи мчрақәа рхаҭарнакцәа. Ишиашоу ицо аефир иалагоит аинформациатә ҭыжьымҭақәа рнаҩс. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи Ҟрымтәи Ареспублика Урыстәылатәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аусбарҭеи аҭҵаарадырра аганахьала аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит. Аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит Аԥсны аҵарадыррақәа ракадемиа хада ихаҭыԥуаҩ Сергеи Бебиеи Ҟрым иҟоу Никитатәи аботаникатә баҳча аиҳабы Иури Плугатари. Аиқәшаҳаҭра иамҽханакуеит аҩганк русеицуреи аԥышәеимдареи, аҭҵаарадырратә експедициақәеи еиуеиԥшым аконференциақәа реицымҩаԥгареи. Акы зҵазкуа абри еиқәшаҳаҭроуп, убри алнаршоит ҳаԥхьаҟа аҿарацәа рааӡара, ацхыраараҟны. Анаҩсангьы апроектқәа ҳамоуп, ҳаицәажәан иҟаҳҵаша, ҳара иҳалшо ыҟоуп, дара ирылшо ыҟоуп, абарҭ еидҵаны, избанда аклимат аганахьалоума, амшын аганахьалоума, дареи ҳареи даараӡа ҳаизааигәоуп, ҳапроблемақәагьы еицуп, еиҟароуп. Иахьа Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә-культуратә ҭынхахьчареи рминистрреи Москватәи ҳамҭастәи аҟазаратә институти рыбжьара аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩын. Рнапы зҵарҩыз аиқәшаҳаҭра акультура иаҵанакуа Аԥсны иҟам азанааҭқәа рыла аинститут аҿы аҵара рҵартә аҭагылазаашьа рнаҭоит ҳтәылауаа. Аинститут иахыҵуеит 25 шықәса. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны уи иоунашьҭхьеит 3000-ҩык инарзынаԥшуа астудентцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп еицырдыруа Урыстәылатәи аестрадатә шәаҳәаҩцәа. Аинститут аҿы астудентцәа аҵара дырҵоит Дмитри Певцов, Ольга Дроздова ҳәа еицырдыруа актиорцәеи акультура азҟазацәеи аӡәырҩы. Аинститут иамоуп афакультетқәа хәба. Иҟоуп абакалавриат, амагистратура, аспециалитет, аспирантура. Москватәи ҳамҭастәи аҟазаратә институт аганахьала лнапы аҵалуеит уи аректор актәи ихаҭыԥуаҩ Татиана Маркелова. Абри ҳнапы зҵаҳҩыз аиқәшаҳаҭра иҳанаҭоит, нас, аҭагылазаашьа, иаҳҳәап, амассатә режиссуроума, акультура аменеджментоума, амузыкатә режиссиорума, амузеитә усуроума, абырҭқәа ахырхарҭақәа занааҭс иалызхыз ауаа арыцхраара ари аинститут иҭаларазы. Амузеиқәа роума, атеатрқәа роума, егьырҭ ҳорганизациақәа роума, абри аинститут иамоу алшара гәаҭаны идәықәырҵар ҟалоит дара русзуҩцәа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала аҿар реиҵааӡара аҟны илагала дуи акыр шықәса лҵшәа бзиала иусуреи рзы Олег Цыгәба иахҵоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа аҳаҭыртә хьӡы. Афилософ, асоциолог, аполитолог, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҵарауаҩ, аполитологиеи асоциологиеи ркафедра адоцент, Аԥснытәи АССР Иреиҳаӡоу Асовет адепутатс иҟаз Константин Думаиа ииубилеи азгәарҭон иахьа аҵараиурҭа Ахыбраҿы. Аиубилиар иира мшы идырныҳәаларц еизеит иҩызцәеи иколлегацәеи истудентцәеи. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ирҳәоит, 80 шықәса аҵарауаҩ изы ақәра дуӡам ҳәа. Убас зуҳәартә иҟоу дыруаӡәкуп афилософ, асоциолог, аполитолог Константин Думаа. Аҵараиурҭа рҵаҩратә еилазаара иалоу аполитологиеи асоциологиеи ркафедра адоцент Думаа изкыз ахәылԥазы еизнагеит уи иааигәаӡаны дыздыруа, аус ицызуа иуацәа, иҩызцәа. Ажәа ԥхала иусура атәы зҳәоз зегьы гәык-ԥсыкала ирзааҭгылон илоу ауаҩреи игәыразреи. Ижәдыруеит, ауниверситет аҵанакуа зегьы шаҟа џьабаа ибахьоу Котик аҵара аганахьала. Аха иаҳа сара хаҭала пату дуӡӡас изықәысҵо убри ауп, апублицистика аганахьала даара ирацәаӡаны иаԥиҵахьеит астатиақәа абри ҳоппонентцәа дырҿагыланы. Ирацәаӡаны. Уи адагьы арҵагатә шәҟәқәа, анаука иазку астатиақәа, ашәҟәқәа. Ҭхьынатәи ашкол аҿы аҵара нап азыркыз Константин Думаа Очамчыратәи ашкол аҿы ихиркәшоит, анаҩс Аҟәатәи арҵаҩратә институт даднакылоит, уи нахыс арра иԥхьоит, Калининград иуалԥшьа наигӡон. Асовет аамҭазы еиуеиԥшым апартиатә структурақәа рҿы аус иуан. Ианакәзаалак ҭакԥхықәрала иус дазнеиуан, иахьагьы урҭ аҟазшьақәа мҩашьарада илоуп ҳәа рҳәон иқәгылоз зегьы. Хаан дагхом аизара, хаан дагхом алекциа, хаан ибжьаижьуам алекциа. Ауаҩы деихәлашәар ҟалоит, ман акы изцәырҵыр ҟалоит. Абри сара 25 шықәса, 20 ус еицаҳуеижьҭеи ҳара, идсымбалац, уи анцәа ишаз аӡә иакәхап. Аиубилиар ианиаамҭаз Москва аспирантура аҿы қәҿиарала адиссертациа ихьчеит, афилософиатә наукақәа ркандидат иҩымҭақәа ирхадароуп аԥсуа милаҭтә идеологиа. Анализ азиуеит ақырҭуа-аԥсуа еибашьра, убасгьы аполитологиатә, социологиатә знеишьақәа дырзааҭгылоит. Астудентцәа гәыразыла ирзыҟоу аиубилиар иҳәоит инапы злаку аус бзиа ишибо, аҿар рдырра, аизырҳара есымша дшазыхиоу. Ара ауниверситет аан абар 50 шықәса аус зуеит. Аобком аҿы аус зуан ианаамҭаз, аха ауниверситет аҟны аштат бжа сыман, есқьынагьы алекциа саԥхьон. Еиԥымкрада 50 шықәса абра аус зуан. Сара ибзианы издыруеит ари аҭакԥхықәра иаанаго астудентцәа рҟны аусура, алекциа рзаԥхьара, адырра рыҭара. Иахьа еиҳаракгьы сара апредмет идсырҵо аполитикоуп изку. 80 инареиҳаны аҭҵаарадырратә усумҭақәа дравторуп Константин Думаа. Истатиақәа ҭыҵхьеит Москва, Сҭампыл, Ереван, Владикавказ, Шәача, Минск. Акыр шықәса ауниверситет иазааԥсахьоу Константин Думаа астудентцәа лекциақәа дырзаԥхьоит. Аиԥылара иалахәыз аҿар аиубилиар азеиӷьашьарақәа изыркит. Алекциақәа рҟны аудиториа ашә аартны даныныҩналак инаркны, алекциа нҵәаанӡа ҳирччон. Иара аҵакы змоу идуу хҭыск акы даналацәажәогьы, абри астудентцәа мӡырҩыкәа алшара ыҟаӡамызт, избан акәзар, ҳирӡырҩуан, еиуеиԥшым ахҭысқәа ҳзеиҭеиҳәон. Ари даараӡа зҵарадырра ҳараку. Астудент деилызкаауа, еснагь астудентцәа рыцхыраара иашьҭоу уаҩуп. Аполитологиа атемала ҩ-факультетк аҟны алекциақәа ирыԥхьо Константин Думаа иира мшы иадҳәалаз ахәылԥаз ашьҭахь истудентцәа рахь иҿынеихеит, урҭ адырра ҿыцқәа рыҭаразы. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Беслан Чхьынџьариа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы иаатит акыр шықәса аҭоурых факультет иазааԥсахьаз аҭоурыхҭҵааҩ, зыԥсҭазаара иалсхьоу аетнолог, арҵаҩы, аиҭагаҩ, апрофессор Гьаргь Алықьса-иԥа Амҷба ихьӡ зху акабинет. Уи аартра иалахәын аҭоурыхҭҵааҩ иҭаацәа, убасгьы ааԥхьара змаз ауаажәларреи ауниверситет арҵаҩратә еилазаареи. Гьаргь Алықьса-иԥа иусура аӷьырак зызкыз Аԥсны абжьаратәи ашәышықәсазтәи аҭоурых иадҳәалаз апроблемақәа рыҭҵаара акәын. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны иаԥиҵахьан 100 инарзынаԥшуа аԥсуаа рҭоурыхи, рынцәахаҵареи, рынхамҩеи уҳәа ртәы зҳәо аҭҵаарадырратә усумҭақәа. Гьаргь Амҷба ибзоуроуп аҭоурыхтә факультет аҿы раԥхьаӡа акәны Аԥсны аҭоурыхтә хыҵхырҭақәеи аҭоурыхҭҵаареи ирызку акурсқәа раалагалара. Аҵарауаҩ иԥсҭазаара далҵаанӡа акыраамҭа инеиԥынкыланы Аԥсны аҭоурыхи археологиеи аетнологиеи ркафедра еиҳабыс дыҟан. Лагала хәыҷык ҳәа ҳаԥхьаӡоит абри акабинет, ихьӡ зху акабинет аартра. Убраҟа иҭаацәа, бхаҵкы Света, иҳалҭеит иҭынхаз ибиблиотека амтәи абри аԥсуа ҭҵаарадырра иазку ашәҟәқәа. Убраҟа астудентцәа неиуа, нас ҳаргьы ҳааизаны ашәҟәқәа ҳрыԥхьо, ашәҟәқәа астудентцәа аԥхьо, убас ҳаидызкылатәқәаз, ҳаидызкылаша убас азы ҳхәыцит акафедреи афакультети. Гьаргь Амҷба ладеи ҩадеи ҳәа неилых ҟамҵакәа, ҳажәлар дырдыруан ибзианы, дырдыруан иазажәараӡаз, адырра ҵаула змаз. Мацқьа-шьацқьа зхы ныҟәызгоз, гәҩыламыск, гәҩаамысҭашәак, аԥсуара нагӡаны издыруаз, инагӡангьы иныҟәызгоз аԥсуа хаҵак иаҳасаб ала. Уаҵәы Аҟәа имҩаԥысраны иҟоуп Аԥсны алитераторцәа ҿарацәа раԥхьатәи рсеминар. Уи иалахәуеит ҳтәыла араионқәа зегьы рҟынтәи зкаламқәа зшәо ақәыԥшцәа. Асеминар амҩаԥгара аидеиа шцәырҵызи аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥысшьеи дырзааҭгылеит Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы Вахтанг Аԥҳазоу. Шықәсык аԥхьа ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҿы еиҿаҳкааит алитературатә клуб. Убри аахыс шықәсык аҩныҵҟа аусура мҩаԥаагон, Аԥсны алитераторцәа ҿарацәа раԥхьатәи асеминар амҩаԥгаразы. Араионқәа зегьы рҟны ҳаҟан, алитературатә еиԥыларақәа мҩаԥаагеит, ашколқәа рҟны иҟоу аҭагылазаашьа аабеит. Уаанӡатәи ашықәсқәа ирыдкыланы уахәаԥшуазар, аибашьра ашьҭахьтәи раԥхьатәи ашықәсқәа иахьа иҟоу аҭагылазаашьа уахәаԥшуазар иубоит, аҿар, ақәыԥшцәа маҷ-маҷ, хәыҷы-хәыҷла алитература ишазхьаԥшуа агәыблра шрымоу. Уаҵәы 50-ҩык рҟынӡа Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә иалахәхоит астудентцәа, аҿар рхаҭарнакцәагьы ԥҭҩык. Ашколқәа ирҭоу аҵаҩцәа рахьтә иаҵанакуа аабатәи, 10-тәи, 11-тәи аклассқәа роуп. Аиҵбацәа, урҭ рҟынӡа, аабатәи акласс аҟынӡа изыҩуа иҵегьы акырӡа еиҳауп. Ҳара ахәыҷқәа ртәы уажәазы иаанаҳкылеит, урҭ араионқәа рҿы аусура анымҩаԥысуа уаҟа иалаҳархәлоит. Уаҵәы асааҭ 11 рзы ихацҳаркуеит аԥсуа милаҭ литература ашьаҭаркҩы, Аԥсны жәлар рпоет Дырмит Иосиф-иԥа Гәлиа ибаҟаҿы ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Уи нахыс Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә музеи аҟны, аилатәарақәа рзал аҟны убра имҩаԥысуеит аиԥылара. Уи нахыс апрограмма иҵегьы инарҭбаауп, аиԥылара аартра, амҩаԥгара, ашәҟәыҩҩцәа ахатәрақәа рабжьагажәақәа рыла рықәгылара, нас, ҳәарада, асеминар иалахәу зегьы рҩымҭақәа ирыԥхьо абас еиԥш ала еиҿкаахоит. Аҟәатәи аҩбатәи амузыкатә школ ааӡамҭа Мариа Емилиа Терзиан-Ҳагба актәи аҭыԥ даԥсахеит Израиль, Иерусалим ақалақь аҿы имҩаԥысуаз «Музыка мира» захьӡыз жәларбжьаратәи афестиваль аконкурс аҟны. Мариа Емилиа рҵаҩыс длымоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистка Ольга Ҳагԥҳа. Аконкурс алагамҭазы уи аиҿкааҩцәа Аԥснытәи аскрипкарҳәаҩ қәыԥш ари аҩыза аҟазара аалырԥшуеит ҳәа иақәгәыӷуамызт, аха анаҩстәи лықәгылара зегьы аршанхеит. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, иналаршә-ааларшәны ақәа леиуеит, ашьыбжьышьҭахь ақәыршҩы. Уахынла 12-17, ҽынла 18-23 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 18 градус. Амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, џьаргьы иашәымган, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит.